Me llamo Lionel Messi, tengo 13 años, re lindo. Está allá, jugar en el Barcelona, pensar club más grande del mundo. Ronaldinho to Messi. Will he get that first goal for Barcelona? Remember the name, Lionel Messi. Vas a ser el mejor jugador del mundo. Famoso jugador de fútbol cuyo apellido es una oveja que afirma. ¿Cómo se llama? Messi. Recuerda mi nombre, Leo Messi. Messi, Messi, ya baba, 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 ya baba. الارجنتيني هو بابا، بابا الارجنتيني ولا بابا. اشهد له يا بوليه، اكد له يا مارادونا، تحدث عنه يا كرويف، اجبره على اعتراف يا بلاتيني. كل حقيقة يا زيزو، أليس هو الأفضل، أليس هو الأروع، أليس هو الأبرع، أليس هو رجل التاريخ. الله يا ميسي.